Nung no ro ton ti ya. Ni, ni, ni. Nung ro khe khaoh nai se. Body ma samung hor hai ro de tang ro. Amo, mam no bai ba ano tinang yang ni. Ano no betha khe kingsa tong. Taoh nung tong hang khe ano, atoi sung bai, mama sung bai pho buyoh yang khamo. Mam no bai ba a tinang yang ni. Ang no yakma tuisomo betha bkha dukho ong ha. Nung no bumul ang naisleh ye bum ya, bo nini samung haya no khui ni bo ma buja se. Are dadu, abo no naisleh ya, mai chá. Pre, naisleh pho naila mai yang toi si yo boro no ma ha. Akhe se kha pho spoih mle. Tiktung klululung ni ma bo plung khuising pho nai ha. Pathor dei bo bo. Pa, pre phehlai ri ni hing naimo ba bara se kthalai mle ma jat bo brouh rao ba. Hoi, khnalai ha de. Mai chálai nai, mai chánai phaisra di. Nai, nai, mai chá. Ye, tai rao school rao thanng nai. Kam khe thani ska. Lama rao baihching baihchang tang ni skang phone ni khe. Jota de kchih yo. Mama kokroi, ma i no o kamu bai pho ka thanng na. Thangra di khe nang bo ang pai ri phi nai. Ang hahthi thanglai ni atma atma kchanai kcheh phai di. Ma hahthi ba muha no kroi na. Bermai tham sorok ma rao tuipai di pa se. Muha bo kroi kha. O, khna ga de. Aini pho kutai kaham suh tui phere di je bosor phai khe bo, bo bosor phai khe bo, bo ong tongmo rao no. Akhe bo chrai se ta jota se chih ble ting khe soh sung thanng tong khe. Aka pho bo, bo khe le tongmai ya. Kaham suh le pai ri phai ti nung pho. Bini pho sopa soh nang phi nai. Ano bo ye poicha pho sor. Nung buskang sapta rao last di. Jepho abo mbai nouhma, mbai nouhma, mbai nouhma. Bo no tini school phai ra thu. Ruhkhlai mai ya kha, kha santi sing ya. Abo mbai nouh ha tongma le. Tela no le maya le khe nang ya. Mbai nouhma kroi khe se. Abo se maya khe nang nai. Mama phai na ra thu tini. Mbai nouhma bare. Mama bare. Khe ma to. Mama si. Oi, nung si tha khor. Ro phut kha dobi gar tini. Ma kam phi atoi. Ma kam phi atoi. Nung bo no no maya khe ya mu. Ka sob. Maya khe na pho khe maya. Maya pho nung no so maya khe tha no maya khe kha ya. Nung ro nung phut kha thani. Nung tong na no maya khe ya mu. Nung ni baihkhlai thanng di. Nung ko atoi ang ba ma pho chaya khemo kroi kho le. Haya khemo kroi. Nini bo no no maya khe yang tong ou. Ang kroi pho khe mama no bato suh suh ha. Ano khe maya khe ni pho khe mai yang tong ha. Haya khemo kroi pho. Nini bo no khe ong ou. Ang o pho mama no bato suh tong ha la. Apra tongma de aro dusta ri di. Nai gasti, ekdom kau se. Krek, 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 krek khe khu bumo se. Da bumo le lai kha ou. Nang tom le kma ba khe nang no busu bunai nai. Tang si se nai gasti, krek, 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 krek khe. Mas tu mo, than, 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 baihkhlai nang than, than, than ni. Ha, ha khe le, ano pho ri ta khe da tui. A khe ta khe di. Ha kam pho chu ya ta ya khe. Thai, ro ni baihkhlai nang de. Thang ya, thang ya, se saphi tu nung no tini. Baihkhlai nang, baihkhlai nang, baihkhlai nang. Thang ya, thang ya, thang ya, ni ba na thang ya. Dori, dori, dori. Ang thang ya. Thang ya. Thanng ya. Atoi ano bo dei khe ta khe di. Nung thanng ya ne? Nung khe aini kau ma lanai ska. Aini kau lanai sa di nung. Lanai. Dekho, boro thanng nung no. Na di khe, nung ro tongnai mang khe, nung aini kau ma lanai. Ang tini mma manthing rang khau nai, nung dosa ma lanai se. Dosa lamai yang khe, nung ro no oma suma tong ya, ro no ongpai khlai ma thanng nai nung. Bchi ha de? Atoi nung ma khe tong, ma bo si ya khe no. Isor nung no khoma de khe no. Pa, nung khe bari bokto ba. Isor, Isor bung se stih ha khe. Naisleh sa khe. Je bung tong nung aini kau se ma la nai. Nung no aini kau la ya nai gri. Aini kau la khe ro ma tong nai, aini kau la khe nung ron baihkhlai ma thanng nai. Brouh no tei ha rang khau ye. Dosa ri gana sa. Body rao krai khe khau ye, body rao khe. Dobre, jang bai. Do balok mo se hing thing le, hing thing no mana bang mo. Koi da be. Boro rang ho ye. Koi de. Nung no dosa ri gana sa. Thale phra bo kutai rao skok ye. Mane rao hui. Mane rao taro kaham khe chung chung khe humi ane khe nung no. Bini ba so chung se be. Mutri matra thaya tu sio. Ang thuga nai se. Ang thuo disturb khe nai khe nung no. Hua hua mutri pe ya khe bini ba se. O broima, o broima, bahcha nai khnai gari. Pa, pa broi chakhoi, nung bekhe thu muhtroi thanng ha. Asuh chrai steh ha rao no torture khe ye nung. Kam khe ri yo, manoi huri yo, rang khau khau ye, dosa la ri yo khe, nini bkha wo sa pho maya kroi de. Bini baoh wo sa pho bkha sa ya de nini. Na dei broima, nung chrai steh ha no sihkhau snammo. Nung pho ekdin ha le nung no pho sihkhau sna nai se. Chrai steh ha rao no nung kosto lamo. Bung no kosto la dei no, nung no pho kosto la nai. Taoh wo nung pap nang brouh sing ha. Pap nang brouh bro ma thanng sisi nung. Bro ma thanng nai. Hor ni kundul wo. He? I hor ni kundul wo thanng chu ya madam. Hor ni kundul wo thanng ya. Murkho broi, ang de madam. Hing khe nung le sbo phi? Ang nini phola se. Nung Isor thing yo yasku sung ye khoma ma saing nai. Abo ong khe nung khoma mai nai. Nung abo chrai steh ha no sihkhau snammo, abo rao nung chrai steh ha no sasti lamo rao, pa nung sai no khulau ye ma sapai nai. Abo saya khe nung tui yo ma thanng nai si khna le. Ang sanai, sanai, ang pho kono thanng chu ya, ang sanai, sanai, thanng ya, thanng ya, thanng ya. Tho, tho, tho. Ba, maja imang nuh thanng bo. Nung kri khaoh thanng le. Hei, Yanoi. Nung de ya aini thing toi khong thanng yo? O, aini thing toi kroi ni kola the khau ni thanng mi. Akoi nungba toi khauphi kha, khauphi kha, tma mi nouhsing le ha le, nungba rang khopoi chaba tuh khau tuiphi phai nang mi. Ma nungba thothoh thatha khe bor de, o, mtui yo, angba toi khong se thanng le, mtui ni thing ni rang khauphi tong. Kau ta ra di nung no, ya toi khong thanng phuh wo nung no no nouhsing ha mi hing being le sapai tong. Ha ya, a ha ya toi. Hing khe bai rang le bro thanng phi nung no ha tong hing le hing ya aini wo. Ma nungba bor de ong. Nung no la wo dai phe phut khe se kare hoih di. Ni sara thanngnai se kroi. Para brouh pho ba su ju sarpoti nouh bukcha khui tongmo para brouh keha se kanai kroi, ni sara kanai se kroi. Nung no la wo dai phe phut khe kare hoih di. Pa, pre nung no ba, ang la ya samo khna ya de, ang sa la ya khe nung no bikhe se kare ri mai nai yo, la ya ang le ni rang le. Nung no la wo, nung no la kha wo, asta nung kha se. Pa, nung kha. Khathoi ri mai ya ang kha thanam bo brouh no ba. Ane nung no le khathoi mai ya no ha. Thong ya khe no gingsa sa. Ni sara ha nai se kroi, nung kha no. Nung no se ane ma hing kha ha. La ya le la ya, ang le la ya. Nung no la wo. Ni sara ha nai se kroi nuh wo. Bsai kari chári mai ya ba de, nung ai nouh ni rang khau ma tong. Nung no ba ang la ya hing samo khna de. Ni sara ha nai se kroi nung se la kha wo. Bsai kari chári mai ya de, nung ai nouh ni rang. Nung no la kha wo. Nung no la wo. Nung no la wo. Nung no la wo. Nung no la wo. Nung se la kha wo. La ya. Nung se la kha wo. La ya. Nung no la ya khna de. Si khau. Nung ba sa ha. Ni sara ha nai se kroi jat si khau. Nung no naigra no. Tonggra di nung no. Para Chaudhary no na siri salai nai. Thana siri di. Nung sa amtui la ya himaro lami hano to sari phi tong. Haram jata. Nung sapai pai tha ha. Nung kala, namo no pai pai. Haram jata. Jan krung mo. Ha ho yang bo plong bla. Tui thama tui nung le? Miya ni tui khong thang phuh wo, chini nouhsing ha ye, rang khau tui phai mai ni. Ang baoh ye para Chaudhary no pho no asiri ye, salai ma hoihgra nai se nihih bai. Si ha. Bsa ba khau ha. Leng kha ha bo broi bai ma bolaimo rao le. Miya imang nuhmo ba. Tini saing ba boyong tong le. Bini dosa ri khe nijeni kpal wo klái nai hing hamo ba. Bo khau ya rao wo khau mi hamo rao le. Phraing kaumai bai baha sing ja si ou. Bo ang klung silpa no ju ni dosa ri ri ye hing yag rimo ba. Taoh sa ang simai simai. Ang bo no chaya khe kosto la tong mi hing ye. Ang Isor ang no khoma khe ste ang chraiha rao no te akhe dosa ri pho akhe khe ja ya. Maya khe no toing ja nai ha. Ang sa dei khe no. Ang chaya le ong ja ha. Manu le jang jang khnaphi phaimi lama wo, being rang rao khong pho kmang pho hing ye. Nung no to lami hing kha thoi ya. Abo chrai se la khna. Abo chrai le mtui thanng. Private thanng khna le. Private thanng khna. Nouh tong pho si ya. Mtui thanng tong. Tong na da ro. Phai rao jang. Bo rang le mtui mai. Miya khe se no ba rang khom hing ye bo pai ha. Nung ba brekhe miya khe bo pai di ba siya nung mi. Nung pho sinai bon taoh wo siya khe. Tre se lai ble nung ma ko. Akol sa pho khui ya na nung. Nini baoh no tui no mohai tong. Nung ta pho akol khui ya nini, nung no kha se. Tang kha kha. Nung no asa phung ye nung kau la ya, ta pho se ko nung. Nung no na ba tang kha se. Ma chraiha rao no taing ni tong nung ba. Taing ni ma khe ang no se taing di. Yak kha ha kroi pho kau kroi. O, nor kau ksuh tongmo slái le. O, bo chraiha rao no ma hing ra se ba khe tong ha. Bo. O. Taing kha se. Khlai di, khlai di, khlai di. Bo bini akol khui ya mo. Ta khe sting ha. Ta khe sting, ta khe sting. Ya hoi sting. Khang song, khang song mo. Ya hoi sting, tma hing khna ya na mi no ba. Bung no mungha pho khe ya, ang se khe ou, nang no phelai ri ni hing ye. Miya khe ni rang pho ang no khau ye bini thing da ou. Tini pho rang khau ye bini thing yo ang se da ou. Nung nouh ni mphaih thanng ni. Bo chai no nung hiao ya. Nijer bsa se. Hiao tei nangnai bung no. Nung de bihih no nang ya. Thanng thanng se ro ni. Ro nung khong khaih thanng nung de bai nung khong nai ya. Tha mama, laruh sti. Thanng tu, muri ma bri. Laruh ya. Atoi pho khoma sa le, mi bini chama rao bung pho pai, matang ko se pai khoma sa le, thanng thanng laruh sti mama taoh le. Jesuh pap mtong pho Isor le khoma sa khe khoma ri ou, nung le kma jat khoma ri ang mi. Nung ang no khoma khe sti, ang te bodei khe khe ya nang no. Bono aini sa dei kheno palao naiha ang maya khe ye. Ang siyan bo sa khe le, mma kroi, mma ni slái lairi no ang bono maya khe naiha. O, nono keha kau samchu ou, chini nouhkhong ni hamyouh part 3, taoh buskang wo phainai, chung abo phnuhmai ya bo, bo sasa khe phnuhlai tong se, nailai tong di nao.